Croeso i'r cwrs mynediad. Cwrs mynediad. Dyn ni ar 11. 11 y cwrs mynediad. Driliau bloc 5. Bloc 5 yn y driliau. Tudalen 58. Tudalen 58. Dwedwch ar yn ôl i. 11. 11. 11. 11. 11. 20. 20. 20. 20. 24. 24. 24. 24. 36. 36. 36. 36. 78. 78. 78. 78. 95. 95. 95. 95. Cant. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. 20, 21, 22, 23, 24. 24. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 40. 50. 60. 70. 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 78, 78, 80, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Dyna ni. Beth ydy 100 yn Gymraeg? Beth ydy 95 yn Gymraeg? Beth ydy 36 yn Gymraeg? Beth ydy 78 yn Gymraeg? Beth ydy 20 yn Gymraeg? Beth ydy 11 yn Gymraeg? Beth ydy 24 yn Gymraeg? Ydych chi'n hoffi mathemateg? Da iawn chi.